Bula, bula. Sa yaco bula mai. Dou qo sa cici tiko. Sa rauta mada na cici. Lako tiko dua na tamani walkathon vei Tamera, raica. Tamani taubale. Bula, bula vinaka. Sa oti qo na 6. Veimama ni 6 kele mai. Ena Siga Tabu e Los Angeles. Bula ni bula. Qo sa lako tiko qo vei na tabana ni immigration. Vei kemuni na qai muri mai, qo na ka ni na mai sotava, escalator, kei na dua tale na escalator. Qo, welcome to Los Angeles International Airport, Tom Bradley International Terminal. Qo sa qai ke vakaraitaki na passport. They are not automatic baggage transfers. If you have domestic price, then please check your baggage authorization. Green card sa na qo.